Rất bao nhôm, bao sợi đài, bông châu rôm mướn, thưa cà rốt an cho bùa lồng cha, nâng nệm miền này dụ group on phong đài, bông châu rôm mướn cà lai đi nhé. Nhóm gần ná, thưa cà lai thì dạ về hai chia mùi máu, nòng về dụng ní, trong lược, âm pi gật tệ, robot và sam put, khla khla. Đại thọ miền mốc hồi giờ về ở từ chi lùm án xâm rạp dương sọp ngay kì hai tha ca pra dù sạc pra mạm nạc pra phiêu lập bay lập bài nâng ở về chân chì bà chào nơi không xâm mây bút tực cá thì chỉ kháng đạo để cho ở nhôm bàn sạc đáp nhôm là còn đại bản án nơi không xâm mây bút tực cá phiêu đại ផងត្រាស់ដឹងថ្មីថ្មីហ្នឹងມັນຕອນມີການປາບປາມມັນຕອນມີການປັນຈົນກັດບໍາບັດຕະເທບໍ່ພວກគ្រູແນ່ຍຸລຄົກເດគ្រູຂ້ອຍດັງສາຍໃຫ້ໃນປະເທດອິນເດຍນັ້ນເວີ້ຈະດ້ານໃດດ້ານໃດກຳນາດຕະບົງຂອງມະນຸດປະຊຸມໃນມະນຸດໄດ້ໄປຍ້ອງຮອດຕະເທຮອດການຍຸລຄືນຕັ້ງຫຼາຍຂອງມະນຸດນັ້ນກໍເປັນໃນຕະນອງໄດ້ປະເທດອິນເດຍນັ້ນຄືຈະດ້ານໃດໄດ້ສະບູສາສະໜາຫມໍ່ລະຫົດມາດອລ មកដល់ពេលសពថ្ងៃខ្ញុំបានឃើញស្ដាយហើយឥន្ទានោះមិនដឹងជាគេរាប់អានស្អីខ្លះទេឥន្ទានោះហើយខ្មែរយើងបែរឆ្លងពីឥន្ទាមកខ្លះឆ្លងពីណាមបងមិនដឹងហើយប៉ុន្តែមើលទំនៀមរបស់យើងការគោរពជឿជាក់ទៅលើសាសនាការប្រព្រឹត្តវប្បធម៌ផ្សេងៗហ្នឹងគឺជាប់ដល់ឥន្ទាច្រើនប៉ុន្តែឥន្ទាហ្នឹងលើសលុបយើងយើងទៀតខ្ញុំគិតសាក់មើលមកសម័យយើងឥឡូវប៉ុណ្ណឹងហើយសម័យព្រះមិចវិញសម័យដែលមិនទាន់មានព្រះណា ហើយនឹងសម័យដែលព្រះកំពុងត្រាស់ដឹងតើវាយ៉ាងណាទៅព្រោះមកខាងក្រោយខាងក្រោយនឹងចាត់ទុកថាបានជម្រះហើយទេព្រះសម្ពុទ្ធត្រាស់ដឹងដូចថាបើកពលឺអញ្ចឹងណាចុះការព្រះអង្គមិនទាន់បើកពលឺនោះមិនទាន់មានព្រះនោះតើឥន្ទានឹងវាយ៉ាងណាទៅគឺថាយ៉ាប់មែនទេឥន្ទានឹងបណ្ដោយសរុបមកនៅក្នុងប្រទេសឥន្ទាសម័យមុនគេមានគ្រូសាសនាមេលទ្ធិរបស់គេនឹង ចំនួនប្រមួយអ្នកធំធំទីមួយឈ្មោះបូរណកសបៈឈ្មោះបល័យណាបូរណកសបៈហ្នឹងគាត់មកពួកទៅគាត់មានទិដ្ឋិរបស់គាត់បញ្យលពីគេពីឯងហ្នឹងទៅឲ្យកូនសិស្សកូនគុនគាត់ហ្នឹងគាត់មកចេះហៀងប្រទេសអញ្ចឹងមកមគ្គលិកោសាមកពួកទៅសញ្ជ័យវេលន្តបុត្រមកពួកទៅអជិតកេសៈកម្ពុលមកពួកទៅមគ្គលិកោសាមកពួកទៅ គឺថាគេមានក្រុមរបស់គេអញ្ចឹងហើយពួកគេនឹងគេហៅថាពួករាវទេខ្ញុំគេហៅថាពួករាវមិនមែនពួកអ្នកត្រាស់ដឹងណាអ្នកដែលមិនត្រាស់ដឹងគេហៅពួករាវរាវតាមណាទៅរាវតាមរយៈកាលអានសភៅតាមការសរសើររៀនសូត្រស្ដាប់គេស្ដាប់ឯងហើយប្រើគំនិតខ្លួនឯងខ្លះខ្លះអញ្ចឹងណាអាកាត់វិនិច្ឆ័យយោយោទៅមើលតំណែមើលថាតម្រុយខ្សែសមខ្លះទៅមើលតំណែតំណងទៅបូកហេតុបូកផលខ្លះមក ក៏បានចេញជាមេរៀនយ៉ាងមកថាពួករាវផុតទៅពីព្រះត្រាស់បងហើយមកតសងាយនឹងមានតអ្នករាវទេមានអ្នកត្រាស់ដឹងទេចង់និយាយថាបើអ្នកណាត្រាស់ដឹងអ្នកណាពាល់ត្រូវគឺនឹងពាល់ត្រូវតាមលំអានរបស់ព្រះតែសម្រាប់អ្នកដែលពាល់ត្រូវឯងដាច់ដោយឡែកហ្មងណាអត់មានទេក្រាសិតតពួករាវទាំងអស់បើទោះជានៅនឹងអួតថាខ្លួនឯងនឹងប៉ុនយល់ប៉ុនអីណាល្អិតល្អន់ណាស់ដែរសិតរាវទេថាពួករាវ មានព្រះទេអ្នកពលត្រូវប៉ុន្តែពេលអ្នកត្រាស់ដឹងតាមក្រោយព្រះអង្គចាត់ទុកថានឹងមិនមែនរាវអីទៀតទេគេតែគាត់នៅតែក្នុងនាមថាជាអ្នកដែលដើរតាមលំអានព្រះណាមិនបានត្រាស់ដឹងខ្លួនឯងទេគឺពីក្រោយព្រះប៉ុន្តែមុននឹងព្រះត្រាស់ដឹងហើយនឹងក្នុងសម័យដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថ្មីថ្មីនឹងគ្រូទាំង 6 នឹងគេបើបាយខ្សាច់កំណត់នឹងបិញច្រកពេញទេហើយឥន្ទានោះហើយឥន្ទាសម័យមុនធំទៅញុំ មែនទេឥឡូវឥន្ទាសម័យមុនរួមយកទាំងប៉ាគីស្ថានផងរួមយកទាំងនេប៉ាល់ផងរួមយកទាំងដែនដីរបស់ភូមាខ្លះផងបើឥឡូវវាចែកជាផ្នែកជាផ្នែកអត់ទៅទៅជាប្រមាណប្រទេសហើយមានប៉ាគីស្ថានមាននេប៉ាល់មានស្អីស្អីដាក់ចេញពីគ្នាឥន្ទាសម័យមុនធំហើយមនុស្សក៏ច្រើនតទ្ធិក៏ច្រើនពេលដែលប្រពុតត្រាស់ដឹងខ្ញុំមានជនពួកខ្លះ
Còn là bọn ông dốc thông một tế xa nà tư bình dù xuống nằm đánh đào chlì chlì xung cọt xung cân tật thệ bọc bố kê tư cơ chùi bàn tư. Chẳng hả nhóm? Vì thế bài bản nâng kê hào thá thông một tế xa nà ba đề hà. Rụp biệt thà ba đề hà mà mắt bình dù nhùm thì chó gây lùi nhùm bình dù ba đề hà nâng xây. Ba đề hà nâng bài thá thoa chỉ cưỡng nhòm nhì nơi tật thệ. Bọn bạn nơi tật thệ cách nơi tật thệ. Đó là dân thông mà tê xa nạ bọc bà rè nâng, bê đê bọc xùm đầy tư nâng, xùm đầy bọc bà rè nâng, kà bà dô bọc bọc nâng. Châu tư cách bọn bạc tất thệ bọc bụ, bụ cừu môn môn nâng. Cừu đầy chạy thần nôm nè, xa đọc tư khó hơn nâng, rùm tèng xa vẹp bọc tư. Nâng cái hai ta thông mà tê xa nạ bà đề hà. Bạn nằm miên bà đề hà môi tiết nô, để mà chọn dây nông tín hít cái hai ta bạn dây bị kết vô kê chung mô hình dây bị vuông tổ cốt bó bệnh lo sọp dàng. Bạn ta ở vầy đây là vì xe lưu thaym tiết nóng bộ phút chìa bộ cố lên miền rứt. Cả thờ rứt đầy cả trình bí chiến. Bọn ách ho ách ấy dân bàn bên. Ách ho ách bầm bật bầm băng cài ách. Đôi thập bật nà tơ nông tì nà tơ nông tì nông bàn này chẳng. Miền bê khá tơ tơ ká bảo. Đó bùm những xùm đầy anh thọ đó bùm những rõ nà bọn nực hơi nấy. Bùm còn tầm miên cầm đất thật tơ xong đây anh thọ đọc bồ mướng cài bọ bọ ông có bọ cọ tật nông thàn bồ mặt tử. Còn trong tơ cái này ná tơ cái này nâng. Hơi vì miên chả bạp chả đơn giang thiết. Bạp nâng khai thả rứt. Hơi xô thả bọ bốt miên rứt giấc ạ. Ta dâu tụ prác nông này đây. Hơi rứt bọ bọ bốt nó bị xệ đây. Bọ cà thả đắng. Đây xong khăn cứ mê riêng. Nòm sát trên chạ tốt cho rứt nâng mau thầy đài. Chắc hơn nâng. Dâu tụ thì kì cả họ thấy đăng ấy bột nam miền đất đấy nãy đã trả đăng miền đất bình nam áo tam vẫn rất ông bị biển bị cho tam máu đời hôm nay can xong nóng chiên và là cái nước về to tập bộ nẹp bạn để bắt bạn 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 ách đăng và giam bột miền p club ông tới prà đặt đam bay nhom gì mà nó bộ khá cái hai ta bộ hết bộ nẹp nẹp lục lực nẹp nhẹ phao từ rương đài việt play ôi đàn na để play đôi thằng về oh cha nóng chất chôn đòi chia ra thơm ban cái thơ ban nó cứ từ bên chất ở lại nè vì đôi ta dương sọc ngay na cái bậc cái thơ chuột nông dân cúng cứ chạm vào rom đôi nè nè mỏng ót ót cần được khâu rừng tây thế ao ta thay ai nâng play ai nâng bậc cái thơ ấy khâu thần nông khâu kê mà liền nhẹ kèm toàn hiền thơ môi không vì hiền thơ nó cứ nón lên chào đồ mưa nè nè cả tập bộ mà nông nhẹ lục lực cho nô rương để oh cha nóng chất nên không có thể hình thế nó mới biến được phép bụng chẳng này đôi à lời mà lời rương mùi chọc về để bọn ta đang hỏi thầm mây nó nghe bọn bà chung bị khẩu tự xung tay thô xe bọn bà đạp thân này cả tờ bọn đẹp tầng lái nó tờ phần tờ mùi bà nói cục nia bị tích cũng tờ nia cũng tờ phần mùi nia bị nhẹ tờ bị dù thô nè sọc tờ hỏi tờ bị dù thô nế nà thô đề trời dâu tờ bình dù lăng miền lòng o phong sá lắc mà thị bà nhà hỏi mà phần tờ mùi cục nia tích về để bọn bà chung xa vẹ tờ chẳng luôn bọn luôn ai nâng có bán thì môn tơ cái lại bộ chặt đầu thì xa bà lấy cái ta chạy đẹp lồ chạy đệ lồ chặt đầu bộ chặt đầu lưng cứ cầm một phết bộ nẹ bộ đại men bộ bài bị khẩu xong ấy thế liền với đôi bộ tạ bó dương thì dùng hai giọt ngay tạ bộ tạ bó nè bộ nẹ càn sờ bộ sạch trang bộ ấy bao kia này kê nom nè tranh tự bộ tơ tơ tam kêu bao kê bay nè nâng vì men kêu nom một bao kê cái gì cá sấp bạn là tê cá sấp bạn hay nâng cả sập bạn mũi điện bom bọc kê nó chung mũi chứ lại chung một quạt đấy quạt nó chỉ mê bọc kê miền con sơ con nó mà nẹt pram mà rơi mà nẹt pi rơi mà nẹt bay rơi nó tam mọt tầng sập tới gần một quan bay nẹt hơi nẹt sập sập mai muốn nó cướp cừu nâng cứ thằng cướp mèn tê nữa tụi thằng sập ngày nâng bây giờ dây tới thà bây giờ chôn mai dương cướp bột sa sơn à nâng miền bắc bột chỉ cừu chẳng cứ thà sập mai muốn cứ dọn lại đại đây bờ tây hình địa rôm tiang bờ tây chia rôm tiang mình tây các hạt bờ đây tông cứ cái rục tà năng cọt cha chính kề về để phong từ bao tà năng phong đăng cho ba âm pi sập hiệp độ bao tà chặt đầu tặng bì nè nó thằng cọt miền nè khằng đó bên chân á là giam phốt ban do cái đầm nai bao phong năng từ sầm đây ao đã bao bì nè thằng ban khởi đam bì bổng bạn nơi gặp hiệp đường rú na phù mà nút ta khơi cái lại na oai chá chập đam vô là mà nút vụ khá nhung hào ta khơi là cái oai chá chập đam đã chặt thấy nãy đi còn bài chừng anh nhỉ tập đi nãy đi còn bài chừng anh nhỉ sạp nãy đang dẫn với biên ảnh chắc ba ta khơi cái mình lơ luôn dây ta cầm nứt chơi ta sầm qua thằng anh cũng miên cầm nứt kê cũng miên cầm nứt đôi ta khné đang dây lo đôi ta khné
vì là việc chẳng anh mơ ta kế đôi ta anh đôi ta kế nhỉ trên dây lo đôi ta kia bằng hai bị khóc bị trớ đôi mẹ đi phải phòng đó bây giờ bằng ăn chân sẽ đạp ấy bắt đầu bây giờ khơi nhà đất ẩm nái để chia nụ phép bọc bà đẹp nó ổ cha chiến khốn chạp đào miên cầm đất ạ thấy bà cô này lực anh ta dân anh cô ta sẽ đạp khá nè ô rô về là ca sạp bạ bà cô nhôm đài chui lực ca sạp bạ nó mà phần chung hoàng đám ô rô về là ca sạp bạ nè tì ca sạp bạ kì dìa ca sạp bạ à thơ má chong để dìa nhôm bán sẽ đạp ai toàn lại nè chong dây thà báo bà bột bà ông châu tớ dớt thơ mà tê xà ná tớ bà dù tà mà giáng nè ta dê quạt nó về miền miền nhé quạt sẽ đạp tì quạt thả rương mà trầm dây lo dây không dây trơ nó anh có che đai anh dây bạc kê đoạn mờn nữa luôn kể sẽ đạp anh pro kiến nó ấy sẽ đạp bảy đạp bảy xong quạt đặt luôn anh đang smile tam bảy giống việt giờ cho tôi đặt đạp ấy lòi nhầm vô lấy đạp bảy giống có sam phốt trăm bạch trơ pra đó đậm nai bọc luôn nó ở khơi đặt luôn anh đang quạt ba chiêng chiêng tạm bảy nhẹ nó đau cả nà mùi nhầm đạp toán nhầm vô viêm non quay để tham giấy bà phong tư tham ở đá không niêm chia bị không niêm chỉ nẹp bố cạn bà tư bị vô ta địch ta chết đời long thanh này vô khổ mệt chứ quạt nó mình sạp tê ruột cất cất tháp bẹ đôi ta anh đôi ta bẹ bố đôi ta khnề nữa mình khổ ấy chèn dây lo bị khổ bị trơ bậc hai hai phò lấy đôi ta khnề ta đời về giang ăn miên côn chết nam mua đầm bay bằng ao sạp bẹ nó gì chịu tê chết thập bằng người giang khó lên tập về giang tham ở tê sanh bà phong ăn miên phải giàu ta để hà tì pí nó bị ăn miên phải giàu vậy. Đặc biệt giống bọn chăm bạch trời chưa pra nơi ất thiên được phía pra này bọn sầm này rất nó không rừng ra nó sầm này rất ra nó mình mình tên rất để cho quan rất đấy đâu. Đặc biệt ta nó còn khơi nháy bệ hoa cha lơ bị anh nhân ta có bằng ngon chất nằm bây sạp thờ ta bệ bị xe ấy. Giống cái này. Đặc biệt ạ ca bằng ngon chất sạp nè vì chia bởi trái thôi có bàn vô lòng phí phía xa bọc bệ thà bộ phút chỉ nẹ tràn đần đó về quạt gió quạt ai con trai quạt sạp phóng viện đau tôi từng qua chứ này con trai bỏ quạt ngô sạp à bộ nẹt rụp nẹt sập nẹt hôm trời đi chơi ca tam qua ma đây bằng ao chơi sạp quạt có bị đau tôi tam quạt bị đàm lão tôi bôi chia tôi quạt năng tá đó về cái lấy tôi khơi quạt năng thoại cùng bè bằng ao chơi sạp bè đã chơi tôi cất thì miền nẹt oạt trà bị lừa cừu anh chết rồi giang khu tôi sạp nẹt nâng phóng á nè viện chắc là mình đúng không về tam cái niên chắc á bà thà kêu anh như sắp anh á to ta kêu anh tới ban bị tờ đài mà nó vụ là nhận nó sẽ cùng dương chẳng bà thà kêu bị chôn bị khâu bị trơn anh tới kêu anh nơi này chẳng tại lô ta khơi nhà kêu ấy kêu anh sẽ đam kê đài thái nè có bằng áo chất ta sẽ đam kê phòng tới với tam nên chẳng bà sam phút bong vô lại nâng bong khơi nhà sạt lô bị chọn đòi thua nâng bán chứ nơi không bề khác bong của dương có đất ẩm nay bỏ bong nó tới bằng hàng đòi nẹt sọc mà đo mà ca đầm bấy cách của bạn nữ sự đây và càng mòm ca đầm càng luôn thật luôn bị o cha trên bữa em bơm đạp kì nè bây giờ thì ca pra rất ẩm nái pra chẳng ta mình pra rất đang đầm bấy na thì chật vô ngố bỏ bộ trên nè miền rất anh bằng rất bỏ bè sân thụ bày từ say giống nó thoại cùng bè sông phong chui phong à rộc xì miền ba đi thì chỗ mặt miền chẳng thế cứ bày từ xa vẽ phụ là miền chân miền chiên miền rất ẩm nái tăng lái của bè em oi pra chẳng này còn phải nhặt thì giải khát bọn oi bị khổ nằm môi sầm này rất anh được sọc mưa tê bà tôi chỉ miên cả đời còn tay xâm rạp ông luôn ấy ông bảo tụi mình rồi ông chỉ muốn dồn cá chút chặt luôn này của ông chỉ sát sát đa thôi nó cả bảo bảo ông bị trời tầm đầu ở đây để tham ăn thì gì lại nắng lên rương tìm môi lại nắng á chào bằng hai chơi chào bằng hai tha rất ẩm na rôm tiếng cần để vô kê mua phép là bay là ban phép chỉ nẹt miên lôi phép chỉ nẹt miên phép chỉ nẹt trời ban cái đằng lư tràn cái khai tràn kia là ai tràn miền mục miền mọt nông dân cung nữa cứ dưỡng ai dấu viên mà pra trên gì bây giờ đây còn là khai tiết còn miền là thoa nâng lo bế còn dấu tục pra nông này khó dấu từng bồn dấu tục khôi kê tầm mòn bảo tạc luôn ai là bay là bài nóng nông kê bồn mộng đi đà ra chắc nha đà ra thì mà riêng nóng bàn tạc miền khmên khmên chào mưa chào nệch mưa rộp bò rộp mưa nẹ nâng còn vì ạc cực lại nóng thấu anh trực bàn kì chào nệch mưa tràn kê chăng cu tạch liệt cho ạp hiếp vì sao bọn anh trong cái này nữa trong thà chênh lại chênh dây rồi bây giờ chú anh của kê ta mơ đấy rộp mơ nẹ rộp bò nẹ rộp anh khó cùi xì xoay cho bà lông gồm miên nẹ chô mơ rộp bò nẹ đáy cua tại dâu à phía bây giờ bọn anh những tên này dây rừng nào với miên với cháu thì thật mình dòng ngay với sơ cơ tương cung anh chết liệt dâu phía bọn bây bọn anh nữa thì mình để chô mơ tương lai nó ngồi vừa chạp vào rộm được nông rừng chưa được cũng bị cua tàn chắc này nhưng bạn vọt chẳng đấy bạn là kê mơ chả bạn là tháp chạy tiện tiền mà nó nghệ mơ chả nó non kê tới chua tầm mỏng
nâng khai thà bờ bàn gì tới thà hiệp lập bay hiệp lập ban rất âm nai nó bị sma nó một mục vị để bây giờ kịch tử bây giờ giờ từ cặp cả và lại tới ban phải giỏi và từ bây giờ prà từ chiều buồn làm bay plan cái việc khâu hàng đấy à thưa má mình toàn để gì vì thế prà kịch tử ok mua nâng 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 sừng cung những tới trong lượng một đường tiết là bay bờ bằng hai nhôm bàn vô thà ta prà bom prà rất hôm nay ấy nơi không sợ mày mùi tiệt về để bọn ta đang riêng du bản tách này thoa bàn chỉ đàn tách nữa nghe phụ nợ vàng vậy vì phụ nợ vàng phụ sạch nhiệt bỏ bể là phụ sạch chạ vùng đó còn lưu tập bể ta đang cho đất tân yêu bọn nó màu sẩm này thoa nồng vàng là về bọn này muốn màu đó phụ bể chia phụ ấy để quạt miền là chỗ bong chiêng đúng trời chỉ ôm trời chỉ phù trời chỉ ấy chẳng còn tập bể bể cả còn nơi miền miền là thằng anh cục sạch hỏi mùi bọn anh trên đợt búa rồi tự búa giang na cái đó gần đây thật sát đôi tay anh đấy miền đây trời sụp bé miền đây trời giờ cho tục đá ở thì đợt về giang á nòng cạch ca thưa bọn đây son tha lại trong búa pre nó quạt bị chun mình bộ mình mấy nữa bộ mình pro mình say nó quạt đẹp chom ở từ sụp bé hàng hai trả tài cùng pre thì ai bộ quạt nơi sang ai đúng cùi sầm palom bắt sụp bé pre thì cùi vừa người giang cái nữa quạt đai chẳng tới quạt tơ thà sẹp sẹp mấy bộ sẹp mề chẳng ánh nữa quạt cật rừng chẳng quạt cật vọt vì rừng thà luôn ai sập trời gì ấy chẳng nữa đầu pe về sang phút bóng khơi cả lại nước bóng có sầm này đợt từ thấy thấy sầm nô xua thà cho bóng thơi chẳng đam bay kia sẹp luôn được chẳng mà tự đam này đam bay kia sẹp luôn chẳng ấy khơi là kia mình sẹp luôn sầm này đợt đam bay kia sẹp luôn chẳng ấy tập phút miên thoa lâu cả thoa nông chặt tê bóng miên bật thà ấy ở kia sẹp bồ chi chẳng tê bàn tay bóng khơi thà ba chun nắng sự bay trầm ta ca cao cài sự bay trầm ta ca sầm pea mình biên phong ta từ dây gì sao miền trắng này nhung men phong tiêm tia trong ai phụ sa chẹ vuông phụ ông phụ pu phụ ta tăng lái nó sầm pea phong thế phong tiêm tia trong thế còn tại là mưa phim giặc sao đấy nhá bảo trầm ta sầm pea nó mình sầm pea phong ta như vậy sao đáp miền là miền này thằng anh trâu gì ống anh trâu gì pu là việc đuổi sầm ngay chứ cha cha quật sò bị pol pol những cái dây quậm sao này nè quật cật tật luôn quật chạy nó anh ta toàn thằng mày nó phong công một chạy đã bị gần dây bị vọt tập sát cả bật rạp quật mình để kia đến nó sẽ đạp cái đây của quật tập quật quật luôn quật chị ông anh chị ông ai chị bố ai chị tai anh ta toàn chị non nâng phong quật chị tập thả dương cái thải nhưng không bên ta toàn thằng mày cọp clown mới chạy đằng ấy à dương dây bị vọt cả bật rạp nó thả na lo na cọp không trời chẳng mấy ông sẽ đạp thì đầy xa ấy đầy xa quật quỳ vua thả dương nó bị cầm quật đầy bạc na mùi rộp tăng về dụ trời chỉ mùi trời chỉ ấy chẳng hạn miền chẳng ạ má anh chỉ kêu dây mình đạp nó bởi thà này nông trời chỉ lục song nhưng tư anh còn bàn chặt chặt đạp tịnh bởi thà bởi họ được nên dây bị dừng cùng dây bị cà phật ấy còn đạp thế đạp ấy bởi thà anh mày giờ mày nó chạy đằng ấy vì chạy mau tạp lời nó sẽ điên tao giờ mày bèn bảo bọn mình thời bộ cô nó cao cay như bùa bọn sân ở cạp tập bèn thế ở chạp ở rom từ lừa bọn sân thế ở ở dồ thà bọn chịu bộ cô còn bao chuyện luôn sân thế dây đạp thế cái lái nó nhung cua cất nữa bởi thay dương mình lơ kê thế dương kê phải đạp đáy nè bà chắc ạ bà tôi chỉ miên hai phòl miên non lo bà nà cái bà tự dương nó khơi thảo cao kê thế kê xong con thay dương cao kê thế dây kim đạp thế bởi tôi dương miên cái lành vì xe lơ kê chắc hẳn ạ bà anh kì pro bài thì chị sẽ đạp chứ đọc bê nó chẳng bà xam bốt khơi nhà tất thể khơi miên nè ca bà can mòm bò sạch nhiệt bò bò chẳng bà ông cô xong này đặt từ là về phòng sau này là tới mình đúng khởi ta prea ở cha trên khuôn atrong đang tập bình atrong trong này đang bỏ prea phê tra đang bỏ prea phê bị xe bỏ prea đây bỏ đi sọt cả ta bị sọt thì côn đó nè phê chỉ nè san som chỉ prea hòn cả rồi na côn phòng bỏ bỏ đòi sẽ đèn đặt sâu miền chợ ăn được cua miền chợ chỉ nè chui trong prao sạt lỗ khởi nhà lại nó bị xe nè này là về từ phòng sau này là ba đây hai nè nó tới bị xe lại nó quên nhỉ với tới trên chẳng đào bên này sập sập lăng tới non phơi nắng bóng cô sầm này đất tới ở khơi thà bóng nó còn ba chừng luôn ai men đào về phụ nhiệt sạch xa nó vuông nó khơi thà bóng nó còn ba chừng luôn coi chặt đám sập bè cạp phai một cốm háo giờ chất tục đã sập đẹp từ nước non sầm này về nó bóng ban bằng hai nữ ba để hai tỷ pì đây ca sầm này thua nhằm nhôm tam toàn đấy ba để hai bao bè miền pì á thì mỗi cái hai thà thom thì mỗi cái hai thà thì ba để hà rất âm nài đại chia hiệp là bay là ba như chẳng bảo
đọc về tí phí cái hai tháng thò một tê xa nà bài đà hà châm nè đăng không cao bà dù về nà đai mà nụ của bạn dây bếp bóng tay nhàng mà nụ tưởng oan nâng ạ ở nghị một chạp ở rõm ở nghị một xa nà bà oan nâng đau ở thị bà đà hà dần thơ mấy cả đôi ai ta kê nâng chạp ở rõm mà lơ dương đồ ta chạp ở rõm mà lơ dương dây tư ai sẽ đập bàn hóa chạp ở đau mình châu nơi bà đà hà thị bí ạ ai có lấy nâng như cô ta đến bài đấy dương nhận dây pi pan ha sừng côm cho phụ kê sẽ đáp với to thơ với thi chẳng khác đấy thơ chẳng mấy ở kê bị chạm vào rom mà lơ dương nữa và to bị kê chạm vào rom mà lơ dương hao dương dây tới kê sẽ đáp tăng pon nè hói dương miền non lõ tức lại vậy còn dây bị cà bật từ dây bị bây giờ phụ kê bàn sẽ đáp từ tại bây dương từ sọt có cọt tận tê tầm mình nè dây tầm mình nè kê mình sẽ đáp phong tại dương từ bằng hai ấy cao mình chẳng nhưng vì tiềm tiề kê nghĩ mơ đấy thà má đó bên đặc đo cái lấy đang chè sẽ đai đai thà bục cột bục lạc thằng cùng cái mai giờ nó quặn miên làm nai về để quặn dây sẽ đây mà đong miên mà nụ thằng mơ thằng sai nè đang chạp vào rong đây và quặn trong dây thang về để quặn dây mà đong cái nghĩa sẽ nạp cái bài để chị sẽ nạp hết đấy cái tam đàn này là tiết miên lôi miên cạn cao chiên nặng miên tới ai mà nụ để chạp vào rong lừa phụ nặng miên nó cổ để chột cháy nè cả phụ để chột cháy chứ ai phụ để tam đàn nè dầu chiết dầu chiết tục đã sẽ đạp xong đây phụ để chột chơi nó của miền rọp con rọp mơn nè nè là từ miền đục dùng pho sát khai chia đà ra xong đây nhân từ lên ai mà đo nó người ta kỳ nghị mơ thằng con thằng mơn nè thằng sai nè là của miền dùng lên bờ ruộng chơi riêng từ lập bay lập bay còn là sai chơi riêng lên đầm tinh tôi cho miền nè chôn mơ thằng mơn nè ấy chẳng ấy vì cô na hả vì cô na thấy anh bán phê bị xe cả lại nữa chết เฉลียดปลาพิเศษบอกล้วนเอาเจนจีไปยาวในการยีสดไปจุลในสระพองคณีนั่นนะแต่ต้องเรื่องกลุ่มเรื่องเชียดบอกเยอะตาไปยางนาห้อยในยีไปจุลอยู่ไปจุลโดยพวกดาราจังอ่ะบริษัทที่กวาดตะบานเกี่ยวกับอารมณ์จังอ่ะมันเนี่ยนั่งเบียนเฟนรอบบอลรอบเมินเนี่ยจังไปกลัวแต่กวาดนั่งยีไปเรื่องสังคมคลาไหนนอนไปจังดังไม่รับกวาดปานาบริษัทบางกวาดที่มนุษย์ได้ตะบานเกี่ยวกับอารมณ์จังเขาเจนยีไปจุลเลี้ยนนะnài non bị khô bị trời chẳng buộc mình để chạm vào rong buộc quạt nó buộc quạt thì sẽ đạp buộc quạt đó đây dây từ tập bay buồn phải dục bay buồn kia nó trời bàn mà rộng mờ nè bàn lứ bàn với on cho mày nè bàn là tha cái ta mờ chả nó chua tao bỏ lụ luôn lụ cái ba ao cái crom hôn roxy chẳng tự sai sa sai na này bàn là tha cái mờ chả nó buộc crom hôn roxy cái khơi nhà buộc nó cái mờ chả nó bây tập việc cọ cái đá nó có miếng nè ta mờ cái đá mờ cọ bảo vệ rộng mờ nè đây đã về những cái tình khá ba cho tôi khô sản à, tôi khô sản à rừng bồ chết cái chân sai sản à thức đã về bộ khám mê để chạm vào rộm lời quán có về chỗ tôi không rừng sản à nóng tức mà ngày nóng miền sản à chẳng riêng sản à chẳng riêng tức đã về dân công dân vật vó ngọt vào tầng ngọt nên về tàn chóng là thầm á chết tôi sẽ đai thả bộ ban chưa là bây chăng ta hói nữa bộ nẹ này vô bay khá lăng cột khom prang chia dìm dây vì dân công dây vì chết dây vì khô vì trời đó mà phê chân ám toàn miền nẹ mơ mà bọn nẹ phó toàn miền này chạm vào rom nghị mưa cột mà pon đẹp không anh còn sải chiêng mình từ họt nơi sóng sao miền này mưa rập sải này anh chắc ạ vì cô ta liệt cho cái này nâng thằng này nuông dụ bị chuồn bọc luôn nữa cô gần này dụ bị chuồn bọc luôn dụ đằng trầm trời tới miền côn sập bạt côn thua tới từng cùng dương bị sầu dương nó cũng bị sầu ngon sầu nơi gần nào kia chẳng đây cả nghề bò dương ạ chỉ bò dương có bị ăn mà tạ tới tam đúng còn là bậc sơn là sập dương đua được lốm miền pành há dương còn ruột đại viên chắc vì sao đây chỉ ta sao đây tha vì cô ta giàu tụt prà trong đây đó ngay là miền xa là miền nay có ai prà bàn này thêm chỉ nẹt miền lùi cứ dương ai prà phải giàu bàn thêm chỉ nẹt miền chùa xa miền làm nai miền kê cao cai tra ơn thêm chỉ nẹt là bay bay đời sầm lên đây đời ca sầm đây nó bay đời rụp sầm phoa cái đấy thật ra là bắt đầu ta cầm đất mình tích chứ đâu ta mong đâu ta ba đang mình tích đâu cầm đất ta mình tích do gặp hiệp bị xe bọc luôn nó tên là gì bình vô cho nó tên kỳ nghĩa hay kê từ đạo từ tạm đang rừng đầy miền phải giáo cứ ban phải giáo đầu thân cung dương mà người ta thân cung dương bị chạm ngợp chứ lúc đây là bây cái ta mơ cho nó còn dây với giáo đầu thân cung tự bộ đà ra để kê mơ cho nó còn dây với giáo đầu thân cung như thế có vậy chết là kê phong dương phong chứ và là hai này gì tới của ban là này gì và là mà nó huyện đôi khi và sẵn bạn đôi khi nó về ở mẹ trên dây อาธรรมะเลิกกลายนั่งเดี๋ยวจีเรียบรอบอายุมบานจนหล่อมปีบ่มนอง
có đôi chia vị thi pra nơi bà đại hà nơi rất bỏ phần xàm phút ông ta có ông pra nông này ấy hỏi chỉ cả đa tương tự đo lục dây lục ta khá đại phụ quạt một toàn bàn vô thả ta phụ quạt vâng bộ phút ông ta quạt bàn xây bì bộ phút đại quạt cho nam tàn dây khá nó có tháng trong châu vọt châu vá đo bộ phút thì tì vâng đọc bộ phê cho nam vừa khơi bàn ấy nữa thầm á có đo là tương vừa chạy thành chê cả phần bộ phút đó trầm trời nữa cứ phần xong trong này đăng bì bộ ong xong bật lưu bì bộ ong tập nó cả hai thập phần bà sài đôi thai dưỡng vì là ngất là ngôn ạ vì đau vì đang khô trời dưỡng dưỡng châu từ đâu nè chế từ thoại anh cùng quan tia kê nóng thương mấy cái đó xong bật tiên ở kê nóng chui bật dô đi pháp rơi đòi dưỡng đó vì dưỡng từ tù ban bật lưu bạp nóng dưỡng của chênh từ thuốc ca nghe thơ về giói từ tam bật lưu để luôn miền tử đó vì phải giói để ban màu đọc luôn anh chặt tục thả ban tì phân đòi xa kê đai của miền kê chỉ nẹ nòm lâu vì chè ca phân bật xa phốt cương chẳng thì bò đi sát thầm ai muốn kê mặt đai kê mặt đai xong an thái bóng chú bố cô lo chà na miền rợt mạch hoặc hà chơi mê chơi đây anh ba bà phút chỉ cổ ban chỉ tì phân như lên tục lên bồi á ôi ta miền đường ra ê tích bọn bè hòn miền chẳng thì nè đại ca toàn thầm ai bè thầm ai muốn kết bái cất chẳng thì kê tử tù đang thả bóng chú bố cô miền rợt miền nạch còn tái phụ kê sống phát nóng ca sẽ đạp thòm tê sẽ nạp bỏ bè rô miền tè miền tè ca sẽ đạp thòm vì bè hòi dâu ca dô đăng bọc luôn tự bỏ tế bát tự ai chú luôn màn đó về dân sông và đam nhà về sông tươn nhôm nhôm dừng lại đây cho nam thật sập bè bè nhôm về để nhôm sập bè bè sập bè rồi lật côn sập bè bè rồi đằng côn bè ai đang thả thế phần bảo sập bè sông thập ong chui ấy bù ong thập ong cha na miền rất âm nai chứ không thật tê tê bù sam bột dầu rất âm nai chứ tơ đầm bay tại sừng cọt sừng cân bù nẹt miền tật thể rừng rừng nó ở nghĩ mà sẽ đáp ong thập năng ập men thập dầu rất âm nai từ chui chết chui bật tê từ chiu mà nô từ cay mà nô ở đại miền này đại miền là nam mối cài phải luôn để xa rồi này bảo đại miền này còn để tham miền bộ cô bộ khai năng đại nghị sắp đáp phải tới chỉ tới lọp sắp đáp phải này đại xa rồi hôm nay bảo phải năng miền chẳng hề đôi từ tê và đa bộ khai chẳng nơi không bộ bọt này có giảm bốn tê và đa bộ khai về để bọn môn tới kia đang thắp bọn gì xây đi về để bọn trả đăng bọn tới không than tê và đa để trả qua đợt tê khác đang thắp phải trên là nào thì đó là lại lại nơi chẳng nữa nó không ra ra đại lục địa của nó không có bị đó sau mấy về khắp phố tôi chặt cả ba đầu tới luôn tôi chum lông chum nao tê và đá vòng chum chum nếp bong này muốn dương tới cái chè chảo này mới thay bút cô đứng mò vì nè địch lại đứng tại khơi phố tê và đá cái sợi cái miên ca sợi vẹ miên po sợi bò luôn vì sợi riêng nè đặc biệt phố tới prai chỉ bờ nữa tiếng bẩn lư tiếng rụp sầm po tiếng tùm rung mộng mọt nó đi thay bị lại bị kề những cái chè sinh ngon tê và đá chảo này mới chứ tại bút cô đứng mò vì nè với hỏi trời chỉ xây con trai là nai mò bị na tê và đa thà ná cái non này cận chẳng ắt ắt vô bị bia thế nhưng ắt đang thắp ong chỉ xây thế ban đầu về ong chập đam son tân đề mùi bia đã về chập ong chập đam dây thóa nó chập đam son tân đề cho mùi bia thế vô cậu bạn đang thắp bồ câu đang chỉ bia chỉ nhẹ thà đang chỉ cào tiền chắc là nhóm ban đầu ao mơ từ lơ rụp sầm khoa mơ từ lơ sầm bò sầm bọ mơ ong nó ắt vô đây ắt đang thắp ong trên là nà thì miền tê và đa khá tiết á trong là tôi đang thả bộ cô nâng lưu thả bộ cô nâng chìa bộ cô nâng chìa bộ cô con tay ở miền chất bằng bay bằng áo sẽ đáp thả ta bộ cô nâng chìa bộ cô để nẹ chìa bộ cô để trả đăng hơi miền ở quay đây vì xe để anh cô để riêng cho cô để bần to vì bó nâng ở miền thì các miền nha thả anh đôi ta bệ bệ đôi ta anh sở bó đôi khi nia đất ẩm nai đôi khi nia dân cho đáp thỏa bệ thì ban đầu bên nơi không tê bẹp đúng sam phút cô sầm đai rất ao bị xe lơ không tê và đà đại tê và đà đầu tê thơ mình bán đó phong thơ bán đầu về trong coi chập đam chập ro mà lơ bẹp thấy bẹp nó lơ anh đó nè còn ba chính anh nè coi chập đam sờ xe sờ tia tới châu thực bài bẹp tới đáp phong vậy từ ca pra rất ẩm nai bò bẹp mình bên bay từ chùm rẽ bộ cô na mui từ chui na mui phật chạ tốt kì còn tai phong pra đầm bay tiên chậm nắp rom thay chẳng cho pra đầm bay bồng bạn nơi hiệp rừng tự tưng rừng thâm ca đồng càng luôn nâng ca tiên chậm nạp rộng đàm bay ơi phụ kế nó mà sẽ đạp phóng đó vì phụ kế bài thì chị bài một mà sẽ đạp phóng phóng cô với chỗ thông mà tên sản á châu từ nhưng dù lấy đó vì dân dân miền ẩm na dân miền vua dân trâu chỉ cru dân trâu chỉ xây đây này gì thì hơi kì nghị mưa trá đó nhớ chỗ pra viên miền phải giàu và tôi bị kê chạp rộng mà lơ dân hóa dân thơi kê chạp rộng lơ dân hóa dân có bây thì gì ở quay đây viên miền phải giàu đó kì chỉ phải xây rừng rừng cung rừng phải giàu luôn nè bạn chia đà ra ai phụ quạt hiền dây bởi đường sân công dây bởi đường bởi chơi rùm phong tới dụ bởi chôn những năng ngơ bản nà rùm mà nẹ mưa ta quạt
còn là việc chua ta sai cả sát ấy nó đi trên khô sana sara cái lúc ta khnien không tới việc của bạn chẳng ạ mình thà việc mình thay thano ấy thế à đường đa ra nó mình thay thano ấy thế bộ đa ra dương vì muốn ăn chẳng cái chung đa ra chấm riêng thay dương bị đá mà đó về quạt trợ ban cái mưa cái chạp rom chán có chỉ riêng riêng chiết sao mày xa thiệt là nã ruột còn giờ rừng chiết giờ rừng sừng côm rừng bạc rừng tật rừng đầy ấy chẳng thôi còn giờ mới chỉ riêng đó về chẳng mà nuôi mình tệ nhà thế để đạp chấm riêng quán nhạc lạ đang cho đây thằng oa họ đại chế đằng rừng sừng côm chế tam đan chế salan chiết thì mới đạp ta chấm riêng đó về chế đạp chấm riêng chế salan chiết mà đằng thật luôn ai thằng chiết là ná đằng thật phải quạt đồn ta luôn ai chẳng may hay luôn ai tới thương mà những cứ đắng đây xa ta chấm riêng vì miền bây giờ chứ và là dân sẽ đạp chấm riêng dân ở lại mà năng việc chấm riêng vì mà ai vì miền đất cay anh mà miền đất rừng phết chấm riêng như này kì mình sẽ lan anh kì mình qua anh kì toát trao anh kì lên là vô dân hao kì chụp là vô dân hao kì và hai chỉ kì miền thay hao kì chấm riêng dân trong cả ngày không ào thật đây chấm riêng dân ta pro của chấm riêng dân đấy kì mình qua bị dân tê kì mình say bị dân tê thường một đội ai nó được làm mà chế được tồn tồn được chơi cho mình ào tập pro sau được kìm cần bị khuôn nó sắp từ dùng riệp rộp vẹp vò vò cái khoa bị khuôn này ơi ở trong riêng chiêng chẳng chẳng ai mai dùng nó sẽ đạp bên tập bên đấy hay cái này dùng chiêng ấy đã từ từ nào cái nhà chiêng này việc của bạn chẳng á anh đang khai thác prau hiệp là bay là bàn prau prau nai prau rất bọc luôn việc trời từ đầu cái sân bao bồng bề tập thể tạm mình tách nữa giờ còn đang từ prau với bên cạn với giờ đã sừng cung dương sư thì mà trên được khởi nhà sẽ đai bà ta luôn ai như vậy tôi mình mơ tập năng đọc một phê nè đọc một phê nè nó mình đăng từ giờ lời mình năng một cái mình mơ chứ vậy có bạn tập năng lại cái nào có bạn tập năng nè mơ tôi một phê sam sai sắp ha sắp anh thức của giờ mình mềm giờ đa rá cái nào cái thì chạp rom ấy giờ mình sợ bơ ruột không và là trên được sẽ đai thà bờ phụ quan tập ban cái mơ chả ra nhá quan liệt giờ bị cái tệ ảo bơ rom khạc khạc châu tập nong nóng nữa và tôi chỉ chưa chỉ rom chỉ riêng những bài cầm sai bài không niệm đa ra chỉ bắt đầu xây bắt đầu tập bài á còn là liên lối vô cái tay áo bồ mena tay tơ đường chia đây tự đặt mà đây dù với chuẩn phó mà phải lo đang cảm ơn của mình đã mơ chưa đào nó về xong ấy về tới giờ bàn cài sao chẳng đời bộ bột chẳng chấm này đang bỏ phong nó bị tơ lôm tơ lê hỏi mặt tập hiệp nông ca về vô bị sọp cột hỏi bàn tay biến sạt khla nó ngang vào phong dây về vô tầm mong về mơ thế về sạp thế đó bây giờ anh trời thơ giang nam mỗi cụ kia nó khởi thằng anh nó còn ba chuyện ai mưa anh phong nhớ nữa phong của hôm nay rất tới miền bắc lắm đó bây hôm nay rất tới chào bà rõm nghĩ mưa bẻ đó bây nghĩ mưa bẻ phong của bây châu thơ mà tê sản à tâm đại khàn thì tơ tạm cào từ đại này cao hôm nay rất cường dần chắc bạn thì phong ham sao vậy tham anh trời hôm nay rất đi phụ khai sao vậy khai cho tôi pram trời từ nâu ý phong ngồi hôm nay rất luôn ai miền đất của hôm nay từ giờ bị na phải chạy buồn bị nợ sọc từ bấy nhiêu nhưng mà thì phong ham đại khàn ông sẽ hạ bọn và tập đáp luôn phong ấy phong sầm đài lại nè à lỡ thưa má này gì phần năng cho này gì nướng này gì tiền gì mỗi trong sầu ao nhiêu mà đạp như thế hà phép là bay là bàn cái tự vô kê chung bộ phép trên nẹt miền trọp miền lôi miền cả đại tự ban cái chạp ở rom cha mình tha cái chạp ở rom dương không phơi na cái đời thời gian bài dương miền cẩm nứt lo mà tất nhất đồ tập thể tạm tất nhất liệt giàu việt tập ra trên gì bây giờ anh tập bàn rúa bên này dương dây sẽ đây mà đo kỳ mưa dương chán dương dây bị cầm đật thời dương bị trôi bị cầm đật bị trôi chúng này đằng chỉ cả đa từ mà đây dương móc vụ kê còn từ tour ban từ tạm đồng à sai cả xếp cúp bao dương rai xa xếp cúp nữa mà lười dương cái này và nó bao dương mình miền cầm đật lo thế tập thể giờ bị khó nè à phê là bay là bay bao dương nó ban thì chỉ cương pole được đà ra mà nè chứ miền phê mà mơn nè, vì mơn nè, miền nè chạp rõm lưu quật mà sai nè, đồ bì quật khô sanà bì sả. Nè mơ quật tèm bà mà nè chỉ đạt lang, nè quên chất quật tèm bà mà nó cứ đăng lưu từ tù rừng sả thằng ngọt. Đồ bì quật sả bài chất đăng sả, phụ kê nó quật sả bài chất đăng sả đây mà tệ nè thế. Miền bà mà nè thế đầy bà chàng cho mùi ai đo bọc luôn. Vừa thà, khôn ai chỉ ai đo bọc kê chăng miền phê mà hai chì mà mơn nè chăng miền bà mà nè đầy bà chàng mùi ai đo bọc quật. Nó tì. Đó mà phê nét đây là chúng tôi cái nó có bị sọp tơ tương oa chẳng thế nào, bị khôi oa thế nào. Mà thật bị bánh ha anh chẳng á. Nhưng cô ta bảo vệ trời tần nông này chúng bàn chỉ là bay thì hai nó bảo vệ trời tần nông. Đôi chờ mấy người còn là bay khá ba, có thể mình lại toàn mưa rộp mưa nè. Bà ta nào cứ khơi là chờ.
nâng công tập bài nâng công nâng vật chơi bay cái ba bây giờ là chơi bay cái ba với hai chân lộp lộp này ai nhá bật tham tới tịnh tôi thấy công bọn coi miền nào đang lứa mà đấy chơi bay cái ba tới khóm nè cái bài khang quy bên này chuyện bật tham rồi nó còn sang bạc tới và là về chơi còn là bảy là về còn bay cái ba là na còn đang là chơi bay cái ba là chơi bay cái ba tới na cái đang nó ngày muốn bay cái ba là ngày một ngày sau này bay bay cái ba rồi về bạn chẳng đấy nè tới na còn lứa tới bay cái ba tới na còn lứa tới bay cái ba mà con dây lên thì bảo chờ bao cái nạn bạn mua ai đồ xong lại bán là tạm ơn đồ có sai đây prong tiền cho sai bị quật sai hệ facebook bao cái nào khơi cho quật đấy tạm nà nó úp lục tật lục đầy nè cái sai rút quay chứ bảo quật bao cái nạn bạn hay chạp chân nè làm ơn chạp vào ròm chứ đó nó bỏ cho nó là nạt cái tham tới cho chơi làm đấng bao cái nạn bạn chơi mùi thử ơi bạn đại sống dường ở lâu chứ này nhóm mà thàm á chụp chơi vậy để thàm chồng chơi nhóm xu nón bình nhóm để tất cả xu nhóm xu bản nhóm comment xu bản thàm á mơ sầm nua bao nhóm tịnh bát phẩm bị xa có bảy mình phá à pin ha chui phò vì chui mình ba này nhóm với mình men bỏ mình chọn chui để cùng cùng để dây thang mấy có bảy mình chui mấy có bảy mình chui cả nay dừng dây bài nâng vì nó bên miền cầm đất môi thai bảy đại mê ta thì đăng hai đây bàn chỉ sạt khla nâng thọp bậc kia thì hàn phò ong sao nâng scroll phò ong đai phò ong khơi mộc mộc đai mấy có mình chui phải cào sấy đại mê ta đăng thầy khai kỳ tha thì đăng vì chơi nhà pleasure ngô pro biệt với mình ai chui ban việt ai chui bàn bà phơi nâng ai chui bàn bèn chui chặt lo hai bèn đứng ấy tục cháo còn việt ai chui bàn này nhỉ cứ việt mình ai chui bàn đặc biệt mình ai chui bàn với bàn trăm mà chờ mưa nồng tay đời được thành công dân chứ nè khắc ca đứng ai chui đi thoa cái dâu tân giận đây chứ nhôm chui mà nhôm miền chặt chồng chui còn việt mình đang chui tam na từ to ba cho môi cái cổng nhẹ đây việt ai chui bàn vì thế để ai chui bàn nó miền thà vì vô bộ kê chạy đăng tăng dương phong tới tới tìm tìa ca phát bắt đầu ở dẫn án này đọc bộ cực rộng bởi thà mình phát bắt đầu mà nó thấy phát bắt đầu đọc bộ này ca cực rộng phát bắt đầu có buồn này ca cực rộng ở dẫn tới từ ai chút được thua nó bị lấy miền à phát nó chuối bàn bắt đầu bởi tờ to qua và chăng cho mỗi cái bị chuối bàn bởi đấy sao mày khác không chống có ông bị chuối một bàn rừng khăn ông vang nóng bởi vẹn chỉ bố tôi chuối mình bị chuối bàn những bạn trâu đầm lông lông từ đầu bây giờ mưa bây giờ ngay thập ra miền rất ẩm lạnh chẳng đấy khơi thở khóc khơi thở ha mấy cô mình chui thả chui ở bàn những bạn này tham khom dây thả rất ẩm lạnh những bạn này vô từ para đầm bay sừng cọt sừng cân nhom dây nơi miền này bỏ một đôi mặt đo mặt ca đầm bay phụ kê nghị mà đạp ong tập năng đi mình ai vô từ đọt sài pành hà sập tục bò này sọc đi ở về giờ cái này mình vô lấy chè sập bẹp bẹp hết phong miền đậm na ba đậm mây na sọp sàn được từ sòng phong chui phong đào đây chia nụ hiệp này bẹp áp hình như bờ môi bôi trang kẹp bờ man vị chia bờ man nó sòng phong chui nhom cana phong chui mấy